Oke guys, hari ini aku mau cabutin ini semua karena aku mau ganti suasana baru. Tahun baru harus ganti suasana baru. Oke, sebelum ini dicabut, ini dulu terlebih dahulu. Ya, parah banget dong lihat dikumisin sama adik aku. Aduh. Ini adalah alasan aku kenapa aku mau ganti cat tembok. Dicor-cor sama adik aku dong. Katanya ini jerapah. Ini jerapah. Ya udahlah, namanya anak kecil gitu kan ya.